Assalamu alaikum. Añí óilam de Rohingyar bútottu onoráre ekkán hotá hoibolla buli riport zanaibolla sai. Toi añí Rohingya, etolla. Ki nam buli hoilé añárar maiyafuain dhaktoror hospitalor befare hoidde, hamilda zuún niki asé, únore dhaktoror, dhaktorhánattu beci ceba gore honnán. Sizar diya foille, sizar de normal óite mone hoilé fair de normal ór, hamil ólore beci ceba gore, ki no de, dhaktorhánar mazé mane hocto no de. Toi ekkán añárálla beci hocto óiye honnán buli hoilé, normal ói hoilé ziyón nize yían mazé normal ói zargói. Normal zodi ói no fare, en ódde tákile, sizar diya fore, en ódde tákile, refar gora fore, hoçé Feramsit hoó de, inot gora fore, Houfot gora fore, Sodor hospitalot gora fore. Toi héçe mazé belator zorur, belat dibolla, rugir fúañr rati duwá manúic zaito de, ar oinno manúic belator dunar hoó de unore embulens hoó de inor mazé no tulé, no niza. Toi añára Rohingyar bútottu hoóide onorá zetót añáráre sáaijjo modot goróiya, bekkín onorá ceba doiya, onorá diyó de añárálla. Toi ceba añára fair, faile añára ehón dunárolla ceba no fair, añára embulens za fore de, zeddúr za fore héddúr, mani nibo de hédin goríbo, sizar diya fore, sizar dibar cót dabai ocúd 4 dinolla dibo, 4 dinor fore górot duñrai dibo, úntu zaiyéne abbar silai kúlte zawa fore, dresing goitte zawa fore, añáráre ar ki no de, ceba no de, embulens no de, nizor foicáre zawa fore, kiyé zuri fare, kiyé zuri no fare. Toi gari gura hoó de iín kiyé zañrai ene rugire osusto banai fele. Te yíanor mazé onorár hañsé añára ekkána gorí zanaité saidde uán, honnán, rugir fúañr rati dresing gora foruk, ze zagattú añára kol dile añáráre nize dresing goráibolla, silai kúlibolla diya zouk, añárar belator dunar gún embulensot tulíbolla buli niza óddom gora zouk. Añára yían onoráre komplain gorí de yían, mani ceballa, dhaktorhánar ceballa. Toi dabai ocúd zedin diya fore hédin no de. Gattú añáráttu diyóne, baárttú kiniyóne, hábaiyóne, añáráttu íinoré silai gora fore de, íinoré haça silai íin fúa fore. Toi añáráre dabai ocúd tó ki no de, maiyafua íba aram ó fán, gom ó fán, eto dinolla añáráre dabai ocúd tó no de. Toi uán hoité saidde añára ceba Allah añárálla diyó. Toi ítara ocúd tin añáráre fommen zodi dito, añára hocto no faitam, baárttú kina no foitto, añára kiyé fare, kiyé no fare, kiyé beci lor horai mor horai hocto bisto fadó asé. Toi añáráre ekka yíanor mazé gari gura ekka diya zouk, embulens.